A Turkish expert hailed China's growing role in supporting inclusive global development as a founding member of the Shanghai Cooperation Organization. Akan Suver, head of the Istanbul-based Marmara Group's Strategic and Social Research Foundation, made the remarks in a recent interview with Xinhua. Bölge ülkelerinin kalkınmasında Çin'in rolü küreseldir. Küresel bir boyuta çıkmıştır. Özellikle de kuşak ve yol girişimiyle başlayan hareketlilik Çin'i yalnız Avrasya bölgesinin değil, Avrupa ve Latin Amerika ile birlikte Afrika kıtasında da elle tutulur, gözle görülür yatırımlara, işbirliklerine girmesi konusunda ortaya koyduğu projelerle ve hizmetlerle görülmektedir. Suver also highlighted China as a leading actor in building a closer community with a shared future. Biz Çin Halk Cumhuriyeti'ni yaşamakta olduğumuz 21. yüzyılın ilk çeyreğinde yapıcı bir aktör, küresel bir oyuncu olarak görmekteyiz. Birleşmiş Milletler gibi çok taraflı kuruluşlara katılımı ve diğer ülkelerle kurduğu ekonomik ve sosyal ortaklıklarla da şu anda Afrika'da, Latin Amerika'da, Avrasya'da olduğu kadar görülmekte